Siri sitini rigui khlai khaijakmani raidano rugui ker matai taklai bisiu bo haino hai matai rejak phirka aguli niyungmao bubak rasongni molni simino ker matai rijagi phaimani khlaijagi phaimani niyungmao bisi brumno khlaijagi no tongkhu raidani bisingtei chontaini simi chengai achairokni manjak mongbai tini bo haino hai niyungmao raidana rugui matai khlaijakha ker matai wathop biwi ker matai khlaijakha khulumjakha bubagra nukmbai baksa hastani joto ni kaham hamkraini bagui diaiman bisingtino kham tamlaimani bisingtei ker matai rijakha ruwai sanai ochaitei chontai rokni manjamungbaino kubui kathar ker matai no taklai bisu bahaino ker matai khlaijakmani niyungmao haino hai mangphri nukjak phirka. Bishiburum no chini ker matai chingno hamya chayani yakni katirui tonikha. Chini lai bumani shimi khulum jagi phaimao chini matai chini hao bini hamari rumang tongthum. DDAADC ni ungui ching jottono kerni kha kaham te chibaya pharo.